Sto occhio che c'è una bella E' lucente chiude stella E' meglio se vi danno delle scarpe buone Ne tenete una bucata Avete visto con me queste nuca stichetti? A settentrione vi trattano come figli, hai capito? Ma non voglio partire Non ci ha lovato questa opportunità ai figli vostri Pensate a loro Mamma! Amerigo! Ma arriviamo Ciao, io mi chiamo Derno Speranza Amerigo E' bella la musica T'è una forza di Milo con Zero Perché io non ne so niente di bambini Che non è cosa tua Lo dicevo sempre a mamma Quando il grano germoglia E il campo diventa tutto giallo Allora potrai tornare a casa tua a Napoli E quando ci metto? Il tempo passa in fretta Sei davvero bravissimo Sì, ma qualcuno ti ha insegnato qualcosa di musica Mamma sapeva cantare benissimo L'angop si è scordato tutto coso Pur ramam Non ti vuole nemmeno lei Ecco perché sei venuto qua su Tu ti asciutti a chi lo sono? La vita tua sta qua Certi voto davo più bene chi ti lascia andare Di chi ti trattiene Non ti vuole nemmeno lei